iphupha lakho lihle, umbono wakho ucacile, uphilile futhi. Kodwa umbuzo omhle ngoba umzimba lo wona ozawuya ngalo kweli phupha lakho ingaba uqiniseke kangakanani. Ufuna ukukhuthaza kusasanje into yokokuba njengoba ubalulekile uba ubhale phantsi umbono, njengoba kubalulekile into yokokuba uqiniseke ngephupha lakho, injongo yakho ibe clear yokokuba ingomso likuphathele ntoni, ibalulekile futhi nento yokokuba uqiniseke uba umzimba lo wakho uhoyile. Indlu le netransport luzawuya ngayo kulo mbono wakho, kulo vision 2025, kulo vision 2030, kufuneka uqiniseke into yokokuba umzimba wakho nawo uphilile, ujimise, utshise kakuhle, uqiniseke uba awuwohluki. Amakhaya amaninzi ashiyeke zinkedama ngenxa yemizimba engakhange ikhathalelwe. Hayi, ibe zinto zangababomi xa sithethela phantsi. Ewe, sitshabalala singamelanga uba siyatshabalala, ngamanye amaxesha siyafa simke silishiyele, kungamelanga uba kunjalo. Uba iyenzeka loo nto mayizenzekele, kodwa ingabe kukwenza kwakho. Khawujimise lo mzimba, khawutyise kakuhle, ungawufaki etyhefu, uwuphilise, ngoba itransport yakho ezawukusa kweli phupha ujonge kulo. Mini emanti, qhakazileyo kuweka.